Ishirahamwe riharanira hagati na muntu akabafunzi ba PRODH irasaba umuyobozi w'ibohero rya Mpimba kumenyesha iyo abanyororo babiri bari bafungiye muri iryo bohero bajanywe. Abanyororo nabo n'uwitwa Nkurunziza Egide na Minani Saturne. Abo banyororo bakuwe mu ibohero itariki 28 z'ukwezi kwa kabiri umwaka 2024, ariko gushika uno munsi abanyororo ntawuzi ivyabo. Ariko rero icyo kibazo ishirahamwe rikibaje rifise inyishu nka mwarimu, twaratinze turamenya iyo banyororo bajanywe. Bamaze gukurwa mu ibohero izo tariki 28 z'ukwezi kwa kabiri baciye bajanwa mu biro bikuru vy'iperereza. Kuva icyo gihe bagiriwe nabi, bakubitwa, bavunagurwa, gushika mbere hamwe baba ibimuga. Gushika n'ubu abanyororo vyanse yuko basubiza mu ibohero rya Mpimba aho baje babakura kubera ingene babaye. Niho rero mu nyuma twandikira abantu batandukanye mu bategetsi tubabaza ivyabo banyororo babiri. Gushika hamwe mbere n'icyo kibazo twagishikanye no ku mugwi w'agatekazi na muntu �SNIDH, mugabo nibo batubwira bati abo banyororo twabajije batubwiye yuko batabazi mu biro bikuru vy'iperereza. Ariko mu nyuma rero babonye ari benshi baguma bababaza abo banyororo, batinze bagira bati ahantu twohava gute. Niho rero baca biyumvira kujana Nkurunziza Egide mu bitaro kuri Prince Jean Charles. Kuva rero itariki 23 z'ukwezi kw'indwi mwaka 2024 uwo Egide ari mu bitaro hajya kuri Prince Jean. Mbere twamenye ko ari muri sale ya gatandatu mu cyumba cy'indwi. Ariko rero naho bamujanye mu bitaro amerewe nabi. Mu cyumba kiwe baciye bakuramo ibintu vyose, arara kw'isima, nta kintu na kimwe, ntawe umugemurira. Twebwe rero twumva yuko bamujanyeyo kugira apfireyo, kuko babonye yuko amagara yiwe asindikaye, hanyuma baze bikuwe bagire ngo yapfiriye mu bitaro ngo yariko aravurwa.